Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih memberikan pada kita nikmat iman serta Islam. Kemudian salawat beriringan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Melanjutkan pembahasan kita tentang kitab Al-Lubab, kita masuk kepada hadis nomor 16. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab Sahih beliau, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhih. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indahu wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri'u bihi nasabuhu." Lam yusri' bihi nasabuh. Hadis riwayat Imam Muslim. Imam An-Nawawi mengatakan di dalam hadis ini banyak hal-hal yang sangat besar, amalan-amalan yang utama di dalam Islam. Nah, tapi biasanya kita memotong-motongnya sesuai dengan keperluan. Ya, kalau ada orang yang mengatakan bahwasanya berkumpul membaca Al-Quran itu afdal dan itu dipuji, maka dia potong saja bagian bawah itu. "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Nah, siapa yang ingin berdalil, yang menolong orang lain, Allah juga akan menolong dirinya. Ha, dipotong saja tentang "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi." Nah, padahal dia adalah satu hadis. Nah, hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah, seorang sahabat yang agung. Beliau yang paling banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang sering kita ulang-ulang. Dan nama aslinya adalah Abdurrahman bin Sakhar, lebih dikenal dengan gelarnya dibanding namanya. Nah, jadi orang yang memakai nama aslinya dan dia lebih dikenal dibanding gelarnya, itu sesuai dengan sunnah Nabi. Sebagaimana Nabi lebih dikenal dengan namanya dibanding gelarnya. Karena kalau ada disebut Abul Qasim, mungkin tidak semua membayangkan itu Nabi. Tapi kalau disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita semua pasti tahu itu adalah utusan Allah dan Nabi kita. Nah, kalau disebut Abul Qasim, kadang-kadang ndak ada orang bersalawat. Nah, sementara termasuk bakhil ketika nama engkau disebut, lalu dia tidak mau bersalawat. Ya, ketika malaikat Jibril berdoa, lalu diaminkan oleh Nabi, salah satu doanya, ya, celakalah orang yang ketika nama engkau disebut di sisinya, dia tidak mau bersalawat. Ha, baa nyo ka basalawat kalau nan disabuik gelar Nabi dan inyo ndak tahu. Ha, dan jarang pulo awak temukan di dalam hadis, ya, Nabi memakai gelarnya. Yang satahu kami, ko yang ambo pribadi, Bu, ha. Ha, itu hadis tentang puaso di hari syak. Hadis Ammar bin Yasir. Ya, "Man sama yaumasy syak faqad asa Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam." Siapa yang berpuasa di hari yang dikeragui, maka dia telah durhaka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam atau Abul Qasim yang merupakan gelarnya. Nah, jadi kan kini, kalau lah masuk kelompok tertentu, langsung ditukar jadi, ha, dapat gelar dia. Seolah-olah orang yang tidak punya gelar, itu tidak sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal kadang-kadang dia lebih dikenal dengan nama aslinya. Kalau dipaksakan dengan gelar itu, orang jadi tidak kenal. Ya, jadi lebih banyak pula menjelaskan siapa orang yang diceritakan. Padahal kalau disebut saja nama aslinya, selesai, orang kenal. Ya, contohnya saja sahabat Nabi yang dua orang itu. Siapa yang kenal nama asli Abu Bakar? Tak ado doh. Sia nan kenal gelar Umar bin Khattab? Ya, galarnyo, panggilannyo. Ndak tahu doh kan? Berarti ado sahabat Nabi itu nan pakai gala labiah dikenal, nan pakai namo asli labiah dikenal. Kalau ambo sabuik Abu Hafs, tahu ndak ibu sia tu? Ya, Umar bin Khattab tu. Ya, Abu Hafs. Ada yang mengatakan Abu Hafsah karena anaknya Hafsah. Nah, kalau disabuik nanti Abdullah bin Abi Quhafah, sia tu, Bu? Nah, itulah yang nama asli Abu Bakar. Nah, Utsman bin Affan juga tidak banyak yang kenal gelarnya. Nah, jadi, hanyo sarupo ko tujuannyo, Bu. Takniyah atau memberi gelar, itu silakan dan Nabi lakukan. Tapi bukan berarti orang yang tidak melakukan berarti dia membenci sunnah Nabi atau tidak mencintainya. Nah, jadi sesuaikan sajalah dengan kebutuhan. Kalau orang yang menjadi lawan bicara kenal dengan nama asli, tidak kenal dengan gelar, ya sudah. Kalau dia kenal gelar kita, ya terserah dia mau panggil nama asli atau gelar, ya sudah, tidak ada masalah. Nah, ini menganggap orang tidak tahu sunnah lalu tidak mau memakai sunnah Nabi, itu yang berbahaya. Itu sombong namanya, karena meremehkan manusia. Nah, itu juga Abu Hurairah. Nama aslinya adalah Abdurrahman bin Sakhar menurut pendapat yang terkuat. Nah, tetapi di dalam hadis, ya, sangat-sangat jarang dipakai nama aslinya. Yang dipakai selalu panggilannya, yaitu Abu Hurairah. Karena itu langsung Nabi yang memberi dan beliau tidak mau melepaskan. Nah, di dalam hadis, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man naffasa." Naffasa itu pakai tasydid fa-nya. Ya, kalau ndak pakai tasydid bisa nafsun nanti artinya. Nah, artinya adalah farraja, mengeluarkan. Nah, berkata Imam At-Tayyibi, ya, Syaikhul Musyarrihin, guru dari mensyarah hadis, "Ka'annahu fataha madakhilal anfas, fahuwa ma'khuz min qaulihim anta fi nafasin ay fi sa'atin." Ya, kata tanfis atau nafasa yunaffisu tanfis, itu artinya adalah melapangkan. Awalnya sempit, nah, sekarang dibuka lebih lebar. Awalnya lubangnya kecil, nah, sekarang lubangnya diperlebar atau diperbesar. Nah, siapa yang mengeluarkan seseorang yang awalnya dalam keadaan sempit menjadi lebih lapang, nah, itu maksudnya. Nah, kalau dibawaan ke masalah bernafas, yang awalnyo sasak angok, nah, kini lapang angoknyo. Yang awalnyo pangananyo pendeknyo, kini panjangnyo. Nah, jadi makna tanfis diambil dari perkataan orang Arab, "Anta fi nafasin, ay anta fi sa'atin." Ya, engkau dalam kelapangan atau engkau dalam keleluasaan. Nah, selanjutnya, "Fa iza furrija anhu futihat," bimakna man azala wa azhab. Nah, kalau seandainya furrija bukan nafasa, maka itu lebih lagi dibanding dari nafasa. Jadi kalau nafasa, Bu, memperlebar yang sebelumnya lebih kecil. Kalau furrija atau farraja, tafrij, itu betul-betul menghilangkan kesulitan yang ada pada diri seseorang. Ya, yo bana dihilangkannyo. Kalau iko, Bu, dari nan barek jadi labiah ringan. Kalau iko yo bana ndak cek alah jo tingga masalah tu lai. Habis sehabis-habisnya. Jadi nafasa, kemudian farraja. Nafasa lebih rendah, farraja itu lebih tinggi. Nah, an mu'minin, ai, orang beriman, walaupun dia fasik, ya, atau orang yang beristimsak atau berpegang teguh dengan keimanannya. Jadi, yang dimaksud dalam hadis, Bapak Ibu, yang membantu orang mukmin, baik mukminnya dia nampakkan dalam, ya, amalan sehari-hari, atau mukminnya kadang-kadang dia melanggar komitmen keimanannya. Ada orang beriman, tapi mulut tidak dia jaga. Nah, ketika dia tidak menjaga mulutnya, ketika itu dia dianggap tidak beriman. Nah, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Laisa sariq hinama yasriq mu'minan." Orang yang mencuri ketika dia mencuri bukanlah beriman. Ya, muslim ya, beriman tidak. Nah, ini yang banyak sekarang. Di mulutnya dia beriman, tapi dalam perbuatannya tidak. Padahal iman yang sempurna itu menuntut apa yang di lidah dengan apa yang diamalkan di dalam hati dan di dalam anggota tubuh. Nah, itu imannya sempurna. Nah, ini tidak. Nah, kini Bapak dan Ibu menolong orang muslim yang imannya sempurna atau tidak sempurna. Di sisi Allah ada balasan. Nah, jadi jangan disangka ketika menolong orang yang imannya sempurna, baru dapat balasan. Kalau menolong yang tidak sempurna, nah, itu tidak ada balasan. Bukan begitu. Mukmin di sini mencakup yang sempurna imannya dan yang tidak sempurna. Nah, kemudian kurbatan, ai hazanin wa ana'in wa syiddatin walau haqirah. Kurbah itu artinya adalah kesedihan. Ya, sesuatu yang membuat hati kita sedih, kemudian sesuatu yang membuat kita susah. Pokoknya secara garis besar maknanya adalah kesulitan, kesusahan, kesukaran dan yang sejenis dengan itu. Walaupun kecil, walaupun sedikit. Min kurabid dunya, apa yang menjadi kesusahan di dunia yang sifatnya fana? Ah, sabuiklah, Bu. Pitih kurang. Ya, makanan ndak kanyang. Ah, kok rumah sampik. Ah, tu termasuk kurbah tu. Wak ingin sesuatu tapi terhalang. Ah, kemudian kita ingin mendapatkan sesuatu tapi tidak didapatkan. Nah, untuk menerima apa yang terjadi, dianggap itu sebuah kesusahan juga. Atau dia ditinggal oleh orang yang dia cintai, atau orang yang selama ini bersama dengannya. Kalau dia sedih, itu yang menghibur. Ya, kalau dia gelisah, itu yang menyenangkan dan menenangkan hati. Nah, kini ditinggal. Ah, sedih dia, berduka. Nah, semuanya itu bagian dari kurbatan min kurabid dunya. Anak awak kecelakaan, biaya ndak cukuik. Ya, anak awak ingin masuk sekolah, tapi bayarannyo tinggi, pitih kurang. Nah, awak ingin memenuhi kebutuhan anak-anak, tapi gaji suami kurang, tidak mencukupi. Nah, itulah, ya, atau yang lebih kecil dari itu, kesulitan-kesulitan. Itu termasuk kurbatan. Nah, selanjutnya, nafasallahu anhu kurbatan ay azimah. Kalau bapak dan ibu mengeluarkan orang yang beriman dari kesulitan yang dianggap kecil di dunia, karena kesulitan dunia sebesar apapun dibanding kesulitan di akhirat, tidak ada artinya. Ah, sabuiklah kesulitan nan paliang gadang di dunia, Bu. Sabuiklah. Apo? Kok dibandiangkan jo kesulitan di akhirat, ah, iyo ndak sepadan doh. Nah, kini Allah janjikan, Bapak Ibu tolong manusia di dunia dari kesulitan yang ringan tadi. Nah, Allah janjikan nanti ibu diselamatkan dari kesulitan yang sangat besar di akhirat. Allah kan bajanji, sia nan malakukan kebaikan dibaleh bakali lipek. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang melakukan satu kebaikan, Allah balas 10 kali lipat. Nah, sekarang kalau kita selamatkan orang dari kesulitan di dunia, Allah selamatkan kita dari satu kesulitan di akhirat. Baa kok ndak 10, Ustaz? Baa kok ndak 10, Bu? Tapi satu kebaikan Allah balas 10 kali lipat. Nah, sekarang kok dalam hadis, siapa yang mengeluarkan orang beriman dari satu kesulitan, Allah keluarkan pula dia dari satu kesulitan di akhirat. Baa kok ciek se balehnyo, Bu, ndak 10 doh? Itu tadi, bukan banyaknyo, tapi gadangnyo. Sasulik-sulik di dunia, dibandiangkan jo kesulitan yang paling ringan di akhirat, ah, barek jo nan di akhirat tu. Ah, kalau kesulitan wak di siko, ah, Ustaz, ah, manggaleh ndak balabo. Ah, itu tunyo kan. Kalau kesulitan di akhirat, ah, Bu, ndak ado pahalo awak, cek lah jo doh. Kama awak pai tu? Ya, kalau kesulitan tu, yo masuak narako tu nyo tu. Ndak ado, ndak ado tu. Nah, yang paling barek. Kalau yang paling barek ibu tanyo, tantu nan sasuai pangalaman ambo. Ya. Nan paling barek, Bu, ibu anggaplah kehilangan suami. Ya, suami yang disayang. Ha, kalau suami yang ndak magiah balanjo, mungkin agak ringan. Ha, tapi kalau yang betul-betul menjalankan kewajiban yang Allah tetapkan, ha, tu barek. Apolai sesudah dia memberikan nafkah kewajiban, ha, dia juga perhatian. Ha, yang menghibur dan menenangkan hati, ha, dia. Sekarang dia tidak ada. Ha, dan dia juga tulang punggung keluarga. Kemudian anak awak masih ketek-ketek. Ha, bah. Kalau ijo tatahan kan? Lai. Ha, kalau di akhirat, Bu, ya, manahan diri di padang mahsyar tu sajo, ha. Sampai matoari 1 mil atau 2 mil dalam hadis Imam Muslim. Ado yang bataduah jo tangannyo. Ado nan dapek lindungan dari Allah dengan amalannyo di dunia. Nah, bahkan ado riwayat mangatokan, dek sakiang dak sabarnyo manunggu padang mahsyar, ya, dan berbagai macam kesulitan di padang mahsyar, ah, keceknyo, kok ka masuak narako, capek se lah. Kalau model ko capek se lah, kalau iyo. Hanyo sangko narako labiah mending. Ah, rupo labiah dahsyat pulo lai. Ndak ado kesulitan di akhirat tu yang bisa awak piliah nan awak anggap labiah ringan, ndak ado. Nah, makonyo, Bu, Padahal nan awak tolong di dunia remehnyo, Bu. Nan disalamaikkan awak di akhirat, luar biasa. Nah, makanya, kesulitan di dunia, dunia itu sifatnya fana, tentu kesulitannya juga bersifat fana. Sementara akhirat itu sifatnya kekal, tentu kesulitannya juga akan bersifat kekal. Nah, sekarang banyak orang yang meremehkan ketika saudaranya butuh bantuan. Ya, dia merasa tidak perlu bantuan dari Allah pada hari akhirat kelak. Dia tidak tahu kalau dia keluarkan saudaranya dari kesulitan ini, Allah akan keluarkan dia dari kesulitan yang sangat besar di akhirat. Makonyo kalau yakin apak jo ibuk, ditolong urang sadonyo. Nak mintak tolong nanyo ditolong juo tu mah. Ha, cuman mungkin dek pangana awak lai alun sampai ka sinan lai. Ha, mungkin kalau manolong rugi awak, ya, padahalnyo bisanyo, atau urang lain se lah nan manolong, ambo ado paralu dan lain sebagainyo. Ha, kalau apak-apak sedang mamotor tu, nampak urang mairik oponyo motornyo. Alai mah apak mairik masin ah, mairik bensin tu. Agiah genyo, alai talok dek apak tu. Nah, ari kalam, ari ujan, jam 12 malam, mogok. Abih bensinnyo. Awak lewat. Ha, bagi urang nan punyo motor, mungkin tu kesulitan paliang gadang tu. Ha, tapi kalau paliang gadang bana, ndak ka baa-baa gitu tu. Iduik juo tu nyo tu. Kalau di Sumbar ko, insya Allah lah aman. Di ma baranti aman. Tapi kalau di lua, wallahu alam, ndak tahu awak dah tu. Ha, kini awak kan barek manolong itu. Karano awak ndak sampai pangana awak, kalau awak tolong nyo ko ha, di akhirat kalau susah awak, dihilangkan oleh Allah kesusahan itu. Nah, kesusahan di akhirat tidak sebanding dengan kesusahan yang ada di dunia. Lebih besar dan lebih berat apa yang ada di akhirat. Dan lebih kekal apa yang ada di akhirat. Sementara yang di dunia tidak bersifat kekal. Nah, seperti itu. Itu makna dari "Man nafasa mu'minin kurbatan min kurabid dunya". Nah, selanjutnya, di dalam hadis riwayat dari Abu Sa'id Al-Khudri, hadis riwayat Imam At-Tirmizi, "Ayyuma mu'minin at'ama mu'minan ala ju'in, at'amahu Allahu yaumal qiyamah min thimaril jannah. Wa ayyuma mu'minin saqa mu'minan ala zama'in, saqahu Allahu yaumal qiyamah minar rahiqil makhtum. Wa ayyuma mu'minin kasa mu'minan ala ura, kasahu Allahu min khudril jannah." Hadza haditsun gharibun, wa qad ruwiya hadza an Atiyah an Abi Sa'id mauqufan, wa huwa asah indana wa asybah. Jadi hadisnya hadis mauquf, bukan marfu' kepada Nabi. Kalau mauquf artinya sanadnya sampai sahabat saja. Kalau marfu' itu sanadnya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapapun dari kalangan orang beriman memberi makan orang beriman yang lainnya ketika dia kelaparan, niscaya Allah akan memberi dia makan dari buah-buahan di dalam surga pada hari kiamat kelak. Dan siapapun dari kalangan orang mukmin memberi minum kepada mukmin yang lain ketika mukmin itu haus, niscaya Allah akan memberi dia minum pula dari rahiqul makhtum. Ya, mata air yang ada di surga. Ado kitab judulnyo Ar-Rahiqul Makhtum. Dan siapapun orang mukmin yang memberikan pakaian untuk menutupi aurat orang mukmin yang terbuka, maka Allah akan memberi atau menutupi atau memberi pakaian kepadanya dari khudril jannah, daun-daun surga, dalam artian pakaian-pakaian yang indah yang ada dalam surga. Nah, jadi itu yang dijanjikan. Artinya apa? Kalau ingin mendapatkan berbagai macam kenikmatan yang disebut dalam hadis, ya lakukan itu di dunia. Allah akan membalasnya di surga seperti itu. Nah, itu di antara fadilah mengeluarkan seseorang dari kesulitan atau yang awalnya dia dalam kesempitan, kita melapangkan. Kalau di dalam Al-Quran itu, "Wa in kana zu usratin fanaziratun ila maisarah." Siapa yang melihat orang yang berhutang itu punya kesulitan melunasi, maka dia mudahkan atau dia tangguhkan. Artinya dia perpanjang masa pembayaran. Atau dia habiskan saja utang itu. Atau dia berikan kepada pihak yang ketiga yang rezekinya berlebih untuk melunasinya. Nah, atau dia potong hutang itu separo atau seperempat. Atau dia perpanjang waktu pembayaran. Nah, itu semuanya kategori nafasa, memperlebar yang awalnya sempit. Tapi kalau nyo abihkan sajo, ambiaklah tu zakat dari ambo. Tu ndak nafasa sajo lai tu doh, Bu. Tu tafrid lai tu. Betul-betul menghabiskan masalah itu dari diri seseorang. Nah, semakin tinggi nilainya di sisi Allah. Ya, kalau tanfis, mengurangi. Kalau tafrij, betul-betul menghabisi. Nah, kalau bapak dan ibu taloknyo cuman tanfis sajo, silakan. Ha, kalau ka marelakan sadonyo, ndak talok dek awak doh, Ustaz. Ha, tapi kalau ka mamotong agak saparampek, 25%, ndak baa doh. Lakukanlah itu. Diganjar dek Allah nanti, dikaluakan pulo ibu dari kesulitan di akhirat. Atau, ya silakanlah, taloknyo Ustaz. Ambiaklah dinyo, diputihkan hutang tu. Dianggap sudah lunas dan awak relakan itu diambiak dek inyo tanpa nyo bayar. Ah, tu tafrith tu. Ndak ado lai masalah nan tasiso di urang tu. Ah, tapi kecekan ka inyo, Bu, yo. Ah, jan disimpan sajo. Ah, ndak bisa tu doh, nan sarupo nan banyak dikecekan urang. Eh, ambo utang tu ambo relaan, tapi jan kecek-kecek inyo ndak, ceknyo. Ah, tu dibayia inyo juo beko. Ah, jadi ibu kalau ka marelakan, katokan ka urang tu, supayo sampurna awak manolongnyo. Ah, jan dibikoan digantuang lo ndak batali. Ambo kalau dibayia tasarah, ndak dibayia tasarah pulo. Ah, baa lo carito tu. Ya, bialah, bueklah surek, Bu. Ndak ado masalah itu. Dalam surek tu kan ndak ado mainonyo doh. Dalam surek tu pihak pertama awak, pihak kaduonyo. Pihak kaduo minjam uang sebesar sekian kepada pihak yang pertama dengan saksi si A dan si B. Lalu dianuan di ateh materai. Lah tu, ah, itu satunyo. Awak bakarik-karik je nyo, Ustaz, ndak ado masalah doh tu. Ya, karena menulis perjanjian itu dianjurkan walaupun tidak wajib, ah, tapi dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu membuat akad yang sifatnya tidak tunai, maka faktubuh, tulislah. Ah, tapi kalau kita saling mempercayai, maka tidak wajib menulis. Ah, tetapi, sarupo kisah Nabi Ibrahim alaihissalam, minta dipertontonkan bagaimana Engkau menghidupkan yang mati, ya Allah. Arini kaifa tuhyil mauta awalam tu'min, bala. Engkau tidak percaya aku bisa menghidupkan yang mati? Dijawek dek Nabi Ibrahim, bala, ambo picayo. Walakin liyatma'inna qalbi. Ah, jadi wak manulis surek jo urang nan karik-karik jo awak tadi, ya, liyatma'inna qalbi. Untuk menyamankan, menenteramkan, memantapkan, dak ado syubhat dalam hati awak, dak ado kecurigaan dalam hati awak. Sebab kok manga-manga nanyo, yang tertulis, ado. Ah, jadi tu, Bu, agak aneh kalau ado nan tasingguang dibuek model tu, padahal itu adolah syariat dari Allah, walaupun kita sama-sama saling percaya. Apolai di zaman kini kepercayaan sulit untuk didapat walaupun masih ada. Ah, maka menulisnya akan lebih dituntut supaya masing-masing pihak tidak menjadi orang yang dizalimi oleh pihak lain. Ah, jadi biasakanlah menulis itu, Bu. Biasakanlah itu. Ya sudah, kalau yang punya harta mengatakan rela, ya sudah, selesai. Ndak perlu. Katoan ka anaknyo, utang ndak ado lai. Siapo tahu nyo lah bacarito ka anaknyo, amak bautang ka si anu, ah, si anu tu datang, ndak ado utang lai doh, lah ambo anggap lansai lunas dan lain sebagainya. Ha, tu salasai, supayo jan jadi pikiran bagi ahli warisnya. Nah, selanjutnya, "Man yassara ala mu'sirin ay sahala ala faqirin wa huwa yashmalu al-mu'mina wal kafira." Nah, siapa yang mempermudah orang yang kesulitan atau mempermudah kebutuhan orang-orang fakir, nah, orang di sini termasuk orang kafir. Ah, jadi ibu nak menolong orang kafir untuk memenuhi kebutuhan pokoknya, masuk tu. Nah, "Man kana lahu dainun ala faqirin fasahala alaihi bi imhali, ya, bi imhalin au bi tarki ba'dihi au kullihi, yassarallahu alaihi baddala taisirahu ala abdihi mujazatan bi jinsihi fid dunya wal akhirah fid daraini au fi umurihima." Jadi ketika bapak dan ibu memberikan hutang kepada orang miskin, apakah dia kafir atau dia mukmin, maka bapak dan ibu mempermudah ketika dia kesulitan dengan memanjangkan masa pembayaran, atau dengan memotong hutangnya, atau dengan merelakan secara keseluruhan. Niscaya di akhirat Allah akan menggantinya dengan yang lebih baik. Allah akan ganti di dunia dan di akhirat. Artinya, dipermudah bapak dan ibu urusannya di dunia dan di akhirat. Ah, yang paralu di awak ko yang di akhirat, Bu, ah. Ya, karena kesulitan di akhirat itu sangat luar biasa. Nah, tentu ketika diselamatkan dari kesulitan yang luar biasa, ah, itu senangnya juga sangat luar biasa. Nah, jadi ibaratnya, Bu, apa yang Bapak Ibu lakukan di dunia, itu adalah gambaran apa yang akan Bapak Ibu terima di akhirat. Kalau Bapak dan Ibu mempersulit orang, ya, di dunia, gambarannya di akhirat Bapak Ibu akan dipersulit oleh Allah di akhirat. Nah, kesulitan di akhirat itu, ya, ndak sanggup kita untuk menghadapinya. Sangat-sangat berat. Nah, adapun di dunia, ko lah samo-samo mancaliak ko. Ya, sampai wak kecek tadi, di ma kesulitan yang paling besar yang Bapak Ibu rasakan? Kan talewati juo dinyonyo. Tapi kalau di akhirat, baa lo caronyo tu, Pak? Nah, jadi seperti itu. Nah, lanjut. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, apa kata dari Nabi sallallahu alaihi wasallam? Beliau bersabda, "Kana tajirun yudayinun nas, fa iza ra'a mu'siran qala li sibyanihi tajawazu anhu, la'allallah an yatajawaza anna, fatajawazallahu anhu." Nabi bersabda, ada seorang pedagang, ya, mempiutangi orang lain. Nah, ketika orang yang punya utang itu dilihat oleh si pedagang kesulitan untuk melunasinya, ha, qala li sibyanihi, datang yang magiah utang tu ka anak-anaknyo. Ah, keceknyo, pabia selah. Ambiak selah. Ah, mudah-mudahan dengan itu Allah juga akan membiarkan saya. Dalam artian mengeluarkan dia dari kesulitan di akhirat. Nah, lalu apa kata Nabi? "Fatajawazallahu anhu." Memang Allah akan mengeluarkan dia dari kesulitan di akhirat. Memang itu balasannya. Nah, jadi kalau bapak mempiutangi seseorang, nampak sulik di awak, ya sudah, ambil saja. Atau ambil tu zakat dari ambo. Zakat sah, hutang selesai. Ya, atau perpanjang, atau potong, atau pindahkan kepada pihak ketiga. Ha, jadi urang nan bautang ka awak lah lapeh. Ha, nan pihak katigo ko nan mananggung hutang urang tadi. Artinyo pihak katigo manolong saudaranyo yang kesulitan menerima hutang. Awak yang mempiutangi, menerima pemindahan hutang kepada pihak yang ketiga, itu termasuk mempermudah. Nah, kemudian, ya, hak awak yang dipinjamkan pun kembali. Kebaikan mempermudah dapat, yang dipinjamkan pun kembali. Yang pihak ketiga nan dapek dinyo, ai nyo manolong saudaranyo. Nanti Allah juo akan manolongnyo di akhirat. Ha, jadi jan ditulak, Bu, kalau ado saudara ibu nan bautang ka ibu, lalu nyo alihkan ka pihak katigo dan inyo setuju. "Eh, ndak bisa, nan bautang engkau." Eh, jan, Bu, tu mampasulik wak namo itu. Ah, tarimolah pengalihan itu kepada pihak yang ketiga. Karena pihak yang ketiga dianggap kemungkinan besar bisa melunasi karena rezekinya agak lapang dibanding yang berhutang. Nah, kemudian dalam riwayat Imam Muslim, "Man sarrahu an yunjiyahullah min kurabi yaumil qiyamah, falyunaffis an mu'sirin aw yada' anhu." Siapa yang ingin atau senang diselamatkan oleh Allah dari kesulitan hari kiamat, maka, ya, ringankanlah orang yang keberatan atau, ya, tolong orang yang kesulitan, atau angkat dan hilangkanlah kesulitan itu darinya. Ha, jadi itu dua tadi, Bu, ya. Tanfis satu, tafrij satu. Kalau tanfis, mengurangi apa yang datang kepadanya. Kalau tafrij, betul-betul menghilangkan masalah yang ada padanya. Ha, jadi ndak, kalau ndak ado samo sakali tu jahek awak namo. Ya, tolonglah nyo, Bu, ndak tatolong di ambo doh. Ya, kalau ndak tahilangkan di awak masalahnyo, kurangi masalahnyo. Oh, ndak lo bisa ambo doh. Ah, tu ndak calah juo namo tu. Ah, mungkin kalau yang dituntuik tu tafrij sajo, Bu, ah, mungkin banyak barek urang. Tapi ko kan ado celah, Bu. Awak menolong dalam bentuk meringankan yang sebelumnya berat. Awalnyo masalahnyo ampek, ah, kini awak tolong ciek, tiga, tigo lai. Ya, ah, kalau bisa mahilangkan ka ampek-ampeknyo, rancak bana tu. Ko ndak calah doh, agak satangah, Bu, ndak bisa doh. Agak saparampek bagai, ndak bisa doh. Relaan se lah utang tu, Bu, ndak bisa doh. Potong se 50 persen, Bu, ndak bisa doh. 25 persen, Bu, ndak bisa doh. Diskon 10 persen, Bu, eh, ndak bisa doh. Ya, ah, bilo jatuah temponyo, Bu, sabulan lai. Ah, tambah, Bu, 2 bulan lai lah. Eh, ndak doh. Atau siap rayo lah, yang rasakinyo mungkin agak lapang. Karano urang banyak bazakat kayaknyo. Ndak bisa doh, sinyo. Masa ndak ado nan bisa satiok alah ajo doh, Bu? Ya. Ah, itu ibu mampasulik namo. Ah, nan mampasulik itu di akhirat Allah pasulik beko tu. Ah, jan cubo-cubo lai mancari-cari kesulitan di akhirat, Bu. Dek sakiang sibuk urang mamikirkan diri, manyalamaikkan diri dari kesulitan di padang mahsyar, ndak taparatian ge urang babaju atau ndak babaju, taparatian lai tu. Ado nan labiah penting dari aurat tu lai. Sibuk mamikirkan diri, ko lai ka salamaik ko atau ndak. Dulu wak kurang yakin kalau ado ari kiamaik, kini lah tajadi. Dulu wak ndak picayo wak dikumpuan di padang mahsyar, baralah banyak manusia itu, baralah gadang itu. Ndak picayo wak doh, ah, kini lah tajadi. Alah ado dihisab, lah ado surgo narako, lah dinampakan di awak, alah talambek. Itu nan iman tu, Bu. Lai ibu yakin sarugo narako tu ado? Tapi parangai awak baa ko nak model tu? Itu masalahnyo. Awak ingin masuak sarugo, Ustaz, tapi urang pasulik juo. Sabananyo, Bu, kalau hadis ko diamalkan, nan paliang gadang pahalonyo yo urang nan karajo di palayanan publik. Tu nan paliang gadang pahalonyo. Pelayanan publik lah namonyo, mambantu hajat urang. Ya, di instansi pemerintah, yang swasta mau, ya, yang penting dia melayani orang. Dia selalu memberikan kelapangan selama tidak melanggar prosedur. Ha. Awak lancar, Ustaz, pi awak bayia lu. Ah, tu ndak namuah tu. Nyo permudah sesudah, sudah melayang sesuatu, ah, tu ndak bisa tu. Ah, cuman nyo kan kadang-kadang nan dilayaninyo urang nan ndak tahu apo lo, Bu, ndak tahu saketek alah ajo doh. Kan kadang-kadang awak ko yang ndak tahu lo aturan, sementaro nyo lah berusaho untuak tetap sopan melayani awak. Tapi kadang memang orang yang ingin dilayani itu kadang berlebihan. Tapi kalau Bapak dan Ibu ado di pelayanan tu, jadikanlah kesempatan untuk mendapatkan hadis ini. Tapi ingat, sebaliknya, kemungkinan besar orang yang dapat kesulitan di akhirat adalah orang yang sering pula melayani orang di dunia. Nah, jadi, namo ko, Bu, seimbang lah. Ado kesempatan untuk mempermudah, ya, diri kita keluar dari kesulitan di akhirat, ado lo kesempatan untuk mempersulit diri sendiri di dalam kehidupan di akhirat. Nah, tingga awak memilih lah itu nyo tu. Nah, di dalam hadis yang lain, "Man anzara mu'siran aw wada'a anhu, azallahullahu fi zillihi yauma la zilla illa zillah." Siapa yang menolong orang yang kesulitan atau menghilangkan kesulitan dari seseorang yang mendapatinya, Allah akan menaunginya pada hari yang tidak ada naungan kecuali naungan dari dirinya. Ha, itulah nanti orang yang kesulitan di padang mahsyar, dia tenang-tenang saja. Karena dia dapat naungan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa dia dapat perlindungan? Dia bisa menahan apa yang menjadi kesulitan di padang mahsyar karena di dunia dia selalu menolong orang. Menolong untuk kebaikan. Iko berlaku untuk mukmin jo urang nan tidak beriman bagai. Jadi kalau ado urang non muslim, pabiasalah, nyo kapia mah, jan tolong lo lai. Ndak ado carito model tu. Nyo minta utang, dan inyo tahu awak jujur. Kalau ndak jujur nah, ko ado karatehnyo, itam di ateh putiah. Ko ingin mangicuah nah nyo, dengan itu bisa awak cegah. Nah, ibu tolong nyo. Masuk hadis ko ko. Jan disangko urang mukmin sajo, tapi juo urang non mukmin. Nah, itu dia. Makanya Islam itu diterima dan itu rahmat bagi alam semesta. Bagi orang yang tidak beriman pun Islam itu adalah sebagai rahmat. Karena Islam menyuruh untuk menolong sesama tanpa melihat apakah dia beriman kepada Allah atau tidak. Ingat, Bu, menolong dalam hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan menolong dalam hal yang tidak diridhoi atau yang terlarang. Nah, selanjutnya, "Man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah." Kata Nabi tadi di dalam hadis yang wak bahas, "Siapa yang menutup aib saudaranya, maka Allah akan menutup aibnya dunia dan akhirat." Ya, "Man satara aurata akhihil muslim, satarallahu auratahu yaumal qiyamah. Wa man kasyafa aurata, ya, akhihil muslim, kasyafallahu auratahu hatta yafdahuhu biha fi baitih." Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau di sini urang muslim yang disabuik, Bu. Sia yang manjago atau manutuik aib saudaranyo yang muslim. Ha, kalau ko ndak berlaku lai ko doh ko, kecuali untuk orang muslim. Ha, kenapa orang kafir itu buliah awak sabuiknyo kafir? Kafir itu aib atau tidak? Kafir tu aib atau ndak, Pak? Ya, ado nan lucu, Bu. Ado pemimpin non muslim. Ha, tu wak bacarito tentang pemimpin non muslim tadi. Ha, kecek kawan awak, "Eh, jan bagunjiang." Kan aib tu. Dan urang nan disabuik aibnyo ndak tahu. Menyebutkan aib di belakang pelakunya, ha, itu nan gunjiang tu. Kan ado kaji tu, sampai protes urang. Ha, masalah pemimpin ndak ado urusan agamo doh. Ya, kok kapia, kapia sajo lah nyo. Kok indak, indak lah. Masa ndak jadi wak naiak oto kalau supirnyo kapia? Akan masih painyo tu. Nah, kini masalahnyo, Bu. Ya, Nabi membatasi. Sia nan menutup aib saudaranya yang muslim. Ya, kenapa tu? Karena orang muslim jo orang ndak muslim ndak samo doh, Bu. Haknya pun berbeda. Kalau hak untuk ditolong, urang kapia jo urang muslim samo tu. Mako keluarkanlah mereka dari kesulitannya. Tapi kalau ka manutuik aib, Bu, kecek Nabi untuk orang muslim. Nanti ado tu aurat yang boleh dibuka atau aib-aib yang boleh dibuka. Nah, jadi bagi yang boleh dibuka ini tidak termasuk lagi hadis ini. Nah, ini orang muslim yang betul-betul menjaga kehormatannya. Maklum dia manusia, dia melakukan kesalahan. Nah, kita timbun dalam hati, jadi rahasia dikubur sampai mati. Nah, orang yang seperti itu Allah balas pula di akhirat. dengan menutupi aibnya, tidak Allah jelaskan kepada manusia yang lain. Nah, maka yang paling baruntuang katiko awak manutuik aib tu sia? Sia nan paling baruntuang? Baa kok susah nak manutuik aurat, manutuik aib urang tu, Bu. Kalau nan paling baruntuang awak, baa kok maleh awak tu? Ah, dek awak itu di muluik sajo. Yo, awak paling baruntuang, tapi pas di apo, di pengamalan ndak itu doh. Seolah-olah kalau awak menutupi aurat, aib orang lain atau cacat orang lain, yang beruntung orang itu. Dan awak ndak suko mancaliak urang baruntuang doh. Sakik ati awak. Awak ingin, ya, kalau awak ado aib, ditutuik dek urang. Sanang ati awak. Tapi kalau urang lain nan dapek tu, ndak sanang awak doh. Ah, itulah dapek lai, Bu, panyakik ciek lai tu. Panyakik dangki namo. Katiko aib saudaranyo ditutuik dek urang lain, ndak sanangnyo doh. Tapi katiko aibnyo nan ditutuik dek urang lain, sanangnyo. Nah, katiko aib saudaranyo dibukak dek urang lain, sanangnyo. Katiko aibnyo nan dibukak, ndak sanangnyo. Ah, itu ndak berimannyo doh tu. Karena orang beriman itu, kalau itu terjadi kepada saudaranyo, ya, sesuatu yang dia sukai, datang ka saudaranyo model tu, makonyo suko pulo. Tapi kalau sesuatu itu datang ka saudaranyo yang tidak disukai, mako katiko itu datang ka urang lain, inyo juo ndak suko sabagaimano kalau itu datang kapado dirinyo. Ah, nan di awak kan kalau urang se nan dapek, sanang ati awak. Ya, kalau nan awak dapek, ndak sanang ati awak doh. Ya, kalau urang nan dipagunjiangkan, sanang ati awak. Tapi kalau awak nan dipagunjiangan, ndak sanang ati awak. Padahal nan dipagunjiangan urang, saudara seiman, seakidah. Ah, jadi kalau ibu ndak suko terjadi ka saudara ibu, ndak suko lo lah awak. Nah, kalau awak suko terjadi ka saudara awak, suko pulo lah awak. Itu nan satu tubuah tu, Bu. Ndak namuah dibagi duo doh, saparo suko, saparo ndak. Kalau awak nan kanai ndak suko awak doh, tapi kalau nan lain nan kanai, ah, bialah. Manggaleh kan kadang model tu lo tu. Ha, kalau ka nan lain ibu jua sarago model tu, bialah, tapi ka ambo jan. Ha, baa kok bisa model tu? Ah, bana keistimewaan awak, oh, awak langganan. Iyo ndak paralu dimintak model tu, tu terserah si penjual tu nyo tu. Kok ka maagiah diskon atau indak. Ha, kok seolah-olah ingin mangatokan, "Eh, ambo ndak bisa ibu alua-alua doh. Kalau nan lain ibu alua, ndak baa doh." Ha, seolah-olah mangecek model tu. Ha, jan cubo-cubo ibu makuak ambo lai. Ambo tahu mah. Nan lain ibu pakuak ndak baa doh. Ha, inyo dipakuak ndak amuah. Saudaranyo nan lain terserah, ceknyo. Ha, itu nan satu tubuh? Indak. Itu mukmin bersaudara? Indak. Ha, tapi kalau ditanyo, bapak dan ibu, orang beriman bersaudara ndak? Ya. Tapi kalau dicaliak perangainyo, indak. Jadi kesimpulannyo, indak. Ndak ado iyo indak di akhirat dah. Kok iyo, iyo, ndak, ndak. Ha, jadi hati-hatilah, Bu, ya. Jan sanang di awak sajo. Ka tajadi di kawan awak, ndak sanang awak tu. Tu hasad namonyo tu. Hasad tu babayo tu, Bu. Ya, ha, penyakit nan menghancurkan umat sebelum awak. Nah, sebagian ulama salaf pernah mengatakan, "Adraktu qauman lam yakun lahum uyubun, fazakaru uyuban nas, fazakaran nasu lahum uyuban." Aku bertemu satu kaum yang tidak punya aib. Kemudian kaum tersebut menceritakan aib orang lain. Kemudian orang lain menyebut aib mereka. Akhirnyo, basoboklah aibnyo. Ambo basobok jo ibu yang ndak punyo aib. Lalu ibu sabuik-sabuik aib urang ka ambo. Ah, lalu urang nan ibu sabuik aib tu bacarito lo ka ambo. Inyo sabananyo ndak lo barasiah tu. Ah, tu. Oh, itu keceknyo. Ah, ambo bukak lo lah, ceknyo. Ambo sabananyo salah manahan-nahan ko. Ah, sia nan punyo karajo tu? Nan pangka bala sia? Kan awak tu tu nyo. Ah, itu di dunia tu, Bu. Alun di akhirat lai tu. Kan acok ibu model tu tu. Ndak, makasuiknyo yang jadi korban ko. Oh, itu ceknyo. Ah, katiko lah itu tu tahu se lah ibu asam buang itu. Nyo pernah lo sabananyo mah. Ah, akhirnyo awak yang manganggap sabalumnyo ibu ndak ado aib, dapek berita ternyato ibu punyo aib. Ah, tapi seandainyo ibu ndak ado bacarito aib ka kami, ah, tantu urang nan basobok nan ibu carito, yang ibu lindungi aibnyo tu, kalau basobok jo kami, ndak lo ka mancaritoan aib ibu dah. Lai sobok jo ibu tu, lai. Ah, caritonyo. Oh, caritonyo iko. Ah, kecek urang tu. Oh, lai ndak disabuiknyo doh. Ah, kalau itu, ndak jadi lo nyo manyabuik dah. Ah, kini, urang nan wak salahkan. Sabananyo nan mambukak sia? Awak. Padahal urang lah mamutuskan untuak manimbun, aib awak dalam hatinyo. Urang nan bisa mangubur ribuan rahasia saudaranyo, dibaoknyo sampai mati ka kuburan, ha, itulah hati nan paliang lapang, Bu. Hati nan paliang sampik, ndak taloknyo manyimpan, nyo kaluan sajo. Tu nan sampik tu. Ha, nyo kecek, nyo mancari tuan tu lapangnyo keceknyo. Ha, padahal hakikat hatinyo sampik tu. Ha, justru urang ndak mancari tuan tu yang hatinyo bisa disebut lapang, karano tamuek ribuan rahasia. Ndak kalua acak lah jo dah. Ulama banyak model tu, Bu. Sampai-sampai fatwa yang berdasarkan keilmuannyo, nyo baok mati tu. Ndak nyo caritoan si anu tu sabananyo fatwa model tu. Ndak. Ha, jadi orang bijaksana menjadi kuburan bagi ribuan rahasia. Orang yang tidak bijaksana, dia tidak bisa menjadi kuburan bagi rahasia saudaranya. Maka Bapak dan Ibu dituntut untuk hati-hati memilih orang yang menjadi tempat cerita. Jan curhat tiok kama, tiok kamari tu. Curhat-curhat, ah, beko tasabuik aib kawan. Ah, nan tampek curhat lah mancurhatkan pulo. Jadi curhat ko kan taruih, Bu. Ah, sia nan tarakhir manampuang? Ndak ado doh. Akhirnyo lah jadi rahasia umum jadi. Nah, akhirnyo sadonyo diketahui aibnyo. Ndak ado nan ditutuik dek Allah lai doh. Dibukaan sadonyo di dunia, pulih di akhirat nanti. Selanjutnya, betul kata hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syara man amana bilisanih wa lam yadkhulil imanu fi qalbih, la taghtabul muslimin, wa la tataba'u auratihim, fa innahu man ittaba'a auratihim, tatabba'allahu auratahu, wa man tatabba'allahu auratahu, yafdahuhu fi baitih." Wahai orang-orang yang beriman menurut lisannya, tapi iman ndak masuk ke dalam hatinya. Wahai orang-orang yang seperti itu, ha, jangan kamu mempergunjingkan kaum muslimin. Jangan kamu mencari-cari aib mereka. Sesungguhnya orang yang mencari-cari aib kaum muslimin, Allah juga akan membukakan atau mencari aibnya. Ya, mencari aibnyo ko, makasuiknyo ndak paralu lo Allah mencari tu, Bu. Allah Maha Tahu. Sado Allah tahu. Ko mancari lah Allah, itu kan bahaso satunyo tu. Nah, "Wa man tatabba'allahu auratahu." Kalau Allah sudah ingin membukakan aib seseorang, mandok nanyo di rumahnyo, tabukak juo nyo. Ha, picayo ibu tu, tu ndak? Kalau indak, cubolah. Ya, tapi siap tu, jan apo je lai. Manga ibu model ko, mau membuktikan hadis Nabi. Ha, tapi ndak paralu ibu mengalami baru ibu picayo. Lah banyak contohnyo dalam kehidupan. Ya, sarupo nan wak jelaskan tadi. Ha, jadi, orang yang beriman dengan lisannya dan tidak masuk iman dalam hatinya. Sebab kalau orang yang beriman dengan lisannya, iman masuk dalam hatinya, nyo ndak akan mempergunjingkan aib saudaranya. Nah, kemudian di dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam, karangan Ibnu Rajab Al-Hambali, manusia itu ada dua macam. Ado macam manusia nan buliah disabuik aibnyo, ado macam manusia yang terlarang menyebut aibnyo. Nah, caliaklah awak masuak ka ma ko. Nan terlarangkah atau nan dibuliahkankah untuk manyabuik aib awak tadi? Nah, yang pertama adalah man kana masturan la ya'rifu bi syai'in minal ma'asi, fa iza waqa'at minhu hafwatun aw zallatun fa innahu la yajuzu kasyfuha wa la hatkuha wa la tahaddusu biha, li anna zalika ghaibatun muharramatun. Wa hadza huwa allazi waradat fihi nusus. Ada orang yang menjaga kehormatannya. Dia menjaga dirinya dari perbuatan maksiat. Nah, kalau terjadi sesuatu kepada dirinya yang tidak baik, ko nyo lah manjago diri, Bu, ah. Nyo lah manjago kehormatannyo, Bu. Ah, kini tajadi juo sesuatu yang tidak baik atau terpelesetnyo mangecek, sehinggo keceknyo ndak batua, mako nan model itu ndak buliah dibukak ka urang lain. Ah, ndak buliah dikoar-koarkan, ndak buliah dicerito-ceritokan. Kalau diceritokan urang nan sarupo tu, itulah ghibah yang diharamkan. Ah, itulah yang dilarang oleh nas yang kita baca sebelumnya. Nah, jadi urang saleh yang beramal saleh, beriman kepada Allah, takut kepada Allah, di mulut dia katakan iman, dalam hati ada iman tersebut, nampak dalam amalannya. Nah, orang yang seperti itu tidak boleh diceritakan aibnya. Ha, tabayanglah ibu kelompok nan kaduo tu mah. Kelompok nan kaduo tentu lawan dari kelompok nan pertamo. Urang yang nak manjago dirinyo dari maksiat, bahkan terang-terangan melakukan kemaksiatan, bahkan bangga dengan kekafirannya. Orang yang seperti itu tidak punya kehormatan. Maka bagaimana pula kita menjaga kehormatannya, dia sendiri tidak mau menjaganya. Ndak masuak aka doh tu. Engkau harus jago kehormatan ambo, tapi inyo sendiri menghancurkan kehormatannyo. Jangan sebut saya wanita yang tidak tahu diri. Jangan sebut saya wanita yang menjual diri. Tetapi dia jual dirinya. Dah tu ditanyo dek urang, tantu kecekan nyo manjua dirinyo. Tu dikecekan dek urang, "Ibu bagunjiang je lah, Bu." Itu bagunjiang tentang urang yang ndak dilarang mampagunjiangkannyo. Nah, ibu masuak nan ma, nomor satu, nomor duo? Urang nan terkenal pagunjiang, buliah lo digunjiangkan tu. Bangga nyo dengan hasil gunjingannyo, bahkan nyo buek majlis tertentu untuk gunjiang. Ya. Isu nan update. Kambangkanlah, cek. Sahinggo berita nan ciek bisa jadi 40 berita. Kalah lo urang nan mamalsukan hadis, Bu. Ciek hadis bisa tabuek hadis palsu 40. Hanyo labiah 40 tabuek dinyo berita palsu. Cieknyo beritanyo sabananyo. Nah, urang yang bangga jo itu, lah dinasehati ndak namuah marubah, bahkan terang-terangan nyo melakukan di hadapan orang banyak, urang nan suko pagunjiang model tu nyo buliah dipagunjiangkan. Supayo a tu, Bu? Supayo ibu jan duduak jo inyo. Supayo ibu selamat dari perbuatan maksiatnya. Bakawan dalam, ya, basobok, ayo, yo, itu sini ado. Tapi kalau ka bakawan baduduak bana carito, ndak namuah tu. Nah, jadi tidak selamanya dilarang menyebut aib. Bahkan menyebut aib seseorang yang memang berhak disebut aibnya, yang membuat itu sebenarnya siapa? Ya, orang itu sendiri. Yang mambuek dirinyo berhak dipagunjiangkan sia? Inyo sendiri. Makonyo Nabi mangatokan, dan batua tu, Bu, "Man arada nafsahu lituhmah fala yalumanna illa nafsah." Siapa yang mendudukkan dirinya dalam posisi tertuduh, jangan salahkan yang lain, salahkanlah diri sendiri. Nah, siapa yang tidak ingin dinilai buruk, jangan lakukan perbuatan buruk. Kalau dia lakukan juga, jangan salahkan orang yang menilai buruk. Orang yang menilai buruk itu objektif, karena memang pekerjaan kita yang buruk, yang buruk-buruk. Justru munafik waktu karajo buruak bakecekan elok juo. Baa kok bakecekan elok, eh, awak ndak buliah bagunjiang doh, paduto awak tu. Jadi gunjiang ko di tampeknyo latakan, Bu. Nyo ndak buliah taruih se doh. Ndak lo dilarang taruih se doh. Ado yang terlarang, ado yang dibuliahkan. Yang dibuliahkan ko di balakangnyo ado maslahat. Allah jo Rasul-Nyo ingin ibu bapak dapek maslahat tadi. Tapi kalau ndak di aturannyo, akhirnyo yang dapek mudarat jadinyo. Makonyo paralu wak tahu. Ya, kalau wak berilmu, wak bisa bagunjiang-bagunjiang nan bapahalo. Itu tu. Tapi kalau ndak bailmu, doso se gunjiang wak sadonyo tu. Kalau apak ibu batanyo, "A guno ilmu, Ustaz, a untuangnyo?" Itulah untuangnyo tu. Kok basabuik na aib urang, wak ndak badoso doh. Karano wak berilmu, nan wak sabuik ko memang berhak disabuik tu. Tapi dek ndak berilmu, Bu, ndak buliah saketek alah jo doh. Lah terang-terangannyo model tu, lah kafirnyo, lah bangganyo, dihinonyo Allah, dihinonyo Rasulullah. Tu keceknyo ndak usah pagunjiangan urang. Akhirnyo ndak dipagunjiangkannyo, urang awam manyangko keceknyo batua sadonyo tu. Ndak ado nan mambantah keceknyo sahinggo urang buek kesimpulan, urang awam ko buek. Oh, model tu, ceknyo. Ndak gadang bahayonyo tu. Makonyo Nabi pernah melakukan itu. Buliah mancari-cari aib urang kalau untuak diberlakukan hukuman. Sabalum dipotong tangannyo, iyo nyo mancuri. Carilah bukti-bukti itu. Jan dipakai lo hadis ko, wah, ndak buliah cari-cari kekurangan urang doh. Baa awak ka mahukumnyo? Nah, oleh karena itu, kita juga sudah pernah bahas, yang boleh disebut aib itu yang pertama adalah orang fasik terang-terangan. Ya, itu boleh aibnya disebut kepada orang lain karena dia sendiri terang-terangan melakukan kefasikan. Tidak malu-malu, bahkan menantang orang. "Cubolah larang ambo melakukan ko." Bahkan ditantangnyo model tu. Dari Imam Al-Hasan Al-Basri, "Salasatun laisa lahum hurmah, sahibul hawa, wal fasiqul mu'lin, wal imamul jair." Ada tiga orang yang tidak punya kehormatan. Kalau nyo ndak punyo kehormatan, katiko bacarito karajonyo, ndak manggaduah kehormatannyo bagai tu, karano nyo memang ndak punyo kehormatan. Awak badoso bagunjiang kan dek marusak kehormatan urang. Kini urang awak sabuik ndak ado punyo kehormatan. A nan wak rusak? Ndak ado. Mako ibu sandiri nan mamiliah tu, ka jadi urang nan berhak dirusak kehormatannyo, karano memang ndak punyo kehormatan, atau orang yang memang Allah haramkan dirusak kehormatannyo, karano nyo tetap taat kepada Allah dan berusaha untuk menjadi manusia yang jauh dari maksiat. Ha, jadi baso singkeknyo, nan manjago diri dijago di agamo, yang ndak manjago diri, agamo pun balapeh diri dari inyo. Karano katiko nyo ndak manjago agamonyo nan dilarang dek Allah, inyo karajoan juo, berarti nyo balapeh diri dari Allah. Ya sudah, wak lapehkan pulo aturan Allah tentang inyo. Ha, jadi jan salah-salahan urang lai. Caliak awak dulu. Ako kan indak, basalahan urang buruak sangko lain sebagainyo. Lah jaleh nyo maliang, wak kecekan maliang, buruak sangko namo tu. Yang buruak sangko tu yang ma, Bu? Nan buruak sangko tu panduto. Bukti ndak ado. Saksi ndak ado, tu babuek-buek ado. Makonyo buruak sangko tu labiah duto dari duto. Akzabul hadis, sedusta-dusta perkataan. Karena kalau berdusta sakali sajo, mancaritoan sesuatu yang ndak sasuai kenyataan. Kalau buruak sangko duo kali, sudahlah nyo mancaritoan sesuatu ndak sasuai kenyataan, inyo cari-cari dalil supayo sasuai jo kenyataan. Nah, makonyo gadang doso buruak sangko. Nah, jadi dijago kehormatan, baru dijago kehormatan awak di urang. Iko kehormatan sendiri ndak dijago. Awak heran koruptor-koruptor tu, anyo tuntuik lo urang pencemaran nama baik. Nan heran awak, nyo koruptor, Anda tidak berhak menghina saya, ceknyo. Ah, tu masuak lo pinjaro urang nan mahinonyo tu. Itulah hukum manusia tu, Bu. Kan aneh tu, Bu, ya? Ah, kemudian imam atau pemimpin yang durhaka. Kan ado urang bacarito ko, pemimpin tu, saba awak, diambiaknyo arato awak dengan caro zalim, saba awak, dilambuiknyo na pungguang awak, saba se lah awak. Ya, disuruah nan buruak, yo aniang se lah awak, saba sadonyo, tu ndak saba namo tu. Tu takuik namonyo. Antah kama pai amar ma'ruf nahi mungkar, ndak jaleh doh. Ada juga yang mengatakan, ha, ko termasuk ko, Bu, ah. Ha, bagaimana caranya kalau pemimpin itu melakukan perbuatan buruk, sementara kita tidak boleh mempergunjingkannyo? Baa caronyo? Yo, nasihatinyo langsung. Alias mengingatkannyo dengan rahasia. Ampek mato, Bu. Lai punyo akses, Ibu. Basobok jo inyo ampek mato. Iko kan carito nan iyo-iyo se lah. Nan kenyataan se lah. Ah, manga tu demo tu, protes tu. Mangecek elok-elok ka dianyo. Awak, inyo mangecek model tu kan sasudah awak karehkan surak awak. Ha, baru inyo mangecek. Harusnyo ndak model ko doh. Awak paling banci urang model tu. Oh, ndak buliah manasihati, ya, pemimpin tu terang-terangan. Sia lah mangecek ndak buliah. Co contoh Umar bin Khattab. Ya, Umar bin Khattab bakatubah, "Wahai wanita, jan minta mahar tinggi-tinggi nah." Kan itu. "Jangan berlebih-lebihan dalam maharmu." Apa dusi paling balakang tu? Itu engkau yang membuat kesimpulan dari kitab Allah, atau itu semata-mata kesimpulan yang tidak dari kitab Allah? Ah, itu di tangah urang rami itu, atau wak tunggu Umar bin Khattab turun lu tu, ambek lu atau ngecek baduo. Ado udah tu. Langsuang di mimbar yang samo, Umar salah, batua perempuan tu. Antah sia perempuan ndak jaleh tu. Aku harus mandok-mandok lo, Bu. Basobok se minta ampun susah. Ha, jadi pemimpin tu, nyo resikonyo itu. Kalau ndak talok resiko nan model tu, jan mancogok jadi pemimpin. Masalahnyo, Bu, mengingatkan pemimpin lebih ditekankan dibanding mengingatkan orang yang tidak memimpin. Kalau ibu salah, ndak diingekkan ibu, ibu rakyatnyo. Tapi kalau pemimpin salah, dampaknyo kasadonyo rakyatnyo. Ya, kesalahannya bisa mengenai semua orang. Keputusannya yang salah mengakibatkan orang lain juga berdosa. Nah, maka mencegahnya lebih ditekankan dibanding orang yang tidak memimpin jadinya. Karena kerusakan yang disebabkan oleh pemimpin yang menyimpang itu kerusakannya lebih besar dibanding individu yang menyimpang. Ya, yang menyesatkan bukan individunya, tapi keputusannya yang berlaku untuk semua rakyatnya. Walaupun hadisnya lemah menurut kata sebagian ulama, ya, afdalul jihad qaulul haq inda sultanil jair. Nah, jihad yang paling utama mengatakan kebenaran di dekat pemimpin yang durhaka. Ya, walaupun hadisnya lemah, ndak perlu pakai hadis lemah doh. "Man ra'a minkum mungkaran," jika engkau melihat kemungkaran, ya, cegahlah itu. Apalagi kemungkarannya berdampak sangat besar. Nah, sia nan bisa besar tu dampak kemudaratan dari maksiatnya? Yo, pemimpin. Katikonyo melegalkan, ya, prostitusi, bara dampaknyo tu, tiok ujuang daerah tu ado beko tu mah. Ha, tapi kalau nyo ndak melegalkan, hanyo individu nan mambuek, paliang dakek tampeknyo sajo nan tabuek dinyo tu. Ha, katikonyo melegalkan minuman keras, sado urang minum beko tu. Tapi katikonyo ndak melegalkan, ha, oknum sajo nan manjua tu, ha, tantu mudaratnyo ndak akan sagadang kalau dilegalkan secara resmi oleh penguasa. Ha, kok tibo-tibo nan itu pulo yang ndak buliah disabuik tu. Padahal pemimpin yang durhaka, dia sendiri yang merusak kehormatannya. Pemimpin yang durhaka, dia menzalimi hak rakyatnya. Nah, rakyatnya boleh bicara supaya haknya mereka dapatkan. Nah, ketika rakyat dapat haknya, maka pemimpin berhenti jadi pemimpin yang zalim dan rakyatnya berhenti jadi rakyat yang dizalimi. Ha, salasai, rancak sadonyo. Antah ko ndak ka sinan pangananyo, Allahu alam, ambo ndak tahu. Ha, diambiak contoh. Imam Ahmad dikuruang dulu, dek mangecekan ndak satuju jo khalifah yang mangatokan Al-Quran makhluk, dimasuakan pinjaro. Ha, ko khalifah ndak batua doh. Yo, kecek umat. Ha, parangilah. Ojan memecah persatuan. Itu urang nan masih memegang Al-Quran dan Sunnah sebagai dasar negaranyo tu. Demo di Saudi ndak buliah. Yo, di Saudi, Saudinyo lah tagak syariah tu. Siko, Bu, tu pakai caro-caro nan masih dibuliahkan, Wak, lai. Ha, jadi jan salah kaprah. Kalau salah kaprah, larangan bergunjing jadi tempat berlindung orang-orang yang zalim. Nah, larangan bergunjing menjadi ancaman bagi orang-orang yang mempergunjingkannya. Anda kan muslim, masa mempergunjingkan saya? Inyo sendiri a karajonyo, Bu. Jadi bedalah urang elok jo urang jahek, Pak. Jan urang jahek jo urang elok samo se dapek dinyo. Ya, urang elok nan ka dijago kahormatannyo, urang jahek jan dijago, supayo nyo namuah marubah diri, supayo awak jago pulo kahormatannyo. Ako samo se. Nan panduto jo nan jujur samo se. Nan panduto awak tetap sangko elok ka inyo. Nan jujur yo awak sangko elok ka inyo. Lah 10 kali ditipunyo awak sangko elok jo ka inyo. A nan inyo manipu tu ndak baranti dari panipuannyo. A nan awak kecekan awak elok dan awak bapahalo kalau bapasangko baiak ka urang nan memang terkenal panipu. Ha, ibu kalau tahu, apak kalau tahu nyo ndak ka mambayia utang, ibu pinjaman juo, berarti ibu mambuang arato. Ibu tahu hak ibu ndak ka baliak. Berarti ibu memasukkan diri sendiri ke dalam posisi dizalimi. Berarti ibu menjadikannya sebagai orang zalim, dek ibu meminjamkan. Ha, cubo ibu nak meminjamkan, ndak jadinyo urang zalim doh. Ndak jadi pulo awak urang nan dizalimi doh. Ba, Bu? Yo kecekan, apak ndak jujur, ambo ndak mau minjaman doh, yo. Oh, bitu, Bu, yo. Kalau jujur ambo ibu pinjaman, yo. Ha, jujurnyo. Kadang awak sendiri nan magiah keleluasan bagi orang untuk tidak taat kepada Allah. Bu, agiahlah ambo zakat, Bu. Tu kecek awak, eh, zakat ambo ndak ado, padahal ado tu. Ah, baduto tu. Manga ibu tapaso lo baduto? Mang takuik na ibu ka inyo? Bu, agiahlah ambo zakat. Ah, buliah. Tapi ambo punyo syarat. Ah, tu, yo awak sabuiklah syarat nan disuruah dek Nabi tu. Apak masuak lapan kelompok tu ndak? Yo, ambo masuak kategori miskin. Apak miskin lai taat ka Allah ndak? Ndak, antilah lai, Pak. Nan taat ka Allah dulu dapek, baru apak kalau ado jo sisonyo. Nyo ndak bisa manga-manga doh, Bu. Banyak ka protes. Ado urang nan labiah taat dari inyo. Walaupun samo-samo miskinnyo. Ah, dengan ketaatan itu, wak dahulukannyo dari yang ndak taat ko. Ko samo se sadonyo jadinyo beko tu. Ah, itu kan ndak adil, ndak profesional wak namonyo tu. Nah, ado yang lebih berhak. Nah, sehingga ketaatan tadi akan semakin bertambah. Ha, yang tadi ndak taat akan tercegah dapek peringatannyo. Ako kan indak wak nak muah tahu doh, lai nyo miskin agiah se lah. Ha, bisuak, taun bisuak nyo lo datang liak agiah lah. Kok ado maksiat nyo lanjuik taruih ndak baranti ge nyo doh. Karano nyo maraso jahek na nyo zakat dapek juo. Ya, ndak salat na nyo urang hormat juo. Buka aurat na nyo, urang sagan jo inyo. Nan mambueknyo punyo pikiran sarupo tu sia? Awak. Pi cubo nyo bamaksiat, mangecek urang salingkungan tu kinyo sadonyo. Ha, tu masalah salah lah, nan lain. Awak sajo tu nyo, Bu. Baliak ka awak baliak. Ha, tapi kalau lah babusa muncuang awak mangeceknyo, ha, sudahlah. Itu kemampuan awaknyo tu. Ha, itulah masuak a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun tu. Khatamallahu ala qulubihim tu. Ah, kalau nan model tu, Bu, mainda ibu lai. Ibu tahu ado kemaksiatan yang dilakukannyo dan kemaksiatan tu berbahaya. Lalu ibu sembunyikan itu dari teman-teman bapak dan ibu. Ha, awalnya okelah kita melihat apakah itu terjadi karena disengaja atau dia khilaf. Nah, ketika sudah terbukti itu sudah jadi kebiasaannya, ha, nyo lah tamasuak urang fasik yang terang-terangan. Bajalannyo ka pasa, buka aurat. Anak si anu tu buka aurat, bagunjiang awak tu ndak? Yo. Buliah tu ndak? Buliah. Ha, jadi buliah nan paralu, Bu. Kalau gunjiang, gunjiang tu mah. Tapi kalau buliah, ndak baa tu. Ambo yakin, katiko Allah jo Rasul-Nyo mambuliahkan, Ado maslahat di sinan. Kalau ibu apak ndak pakai itu, berarti maslahat tu ndak dapek di awak. Ha, nan dilarang tu, berarti ado mudarat di sinan. Ha, kalau ibu karajoan, dapeklah ibu mudarat. Kalau ndak ibu karajoan, dapeklah ibu maslahat. Ha, jadi memang akidah ko, Bu, satiok nan dibuliahkan dek Allah, yakinilah ado kebaikan. Kok ado pun mudaratnyo, mudaratnyo labiah ketek dari kebaikannyo. Kebaikannyo labiah besar. Nah, makonyo perkataan seorang hakim, "Tasta'inu bihi ala akhzi haqqika mimman zalamaka." Carito wak kepado pihak lain yang punyo kuaso tentang awak dizalimi dan awak ingin hak awak diambiak baliak. Wak datang ka hakim, "Pak Hakim, si anu bautang ndak mambayia, nyo pangicuah." Bagunjiang tu ndak? Yo. Bagunjiang wak manga, supayo hakim tadi maambiakkan hak awak dari urang nan bautang nan mangicuah tadi. Dengan kekuasaan hakimnyo, nyo bisa mamaso manjua barang nan ado di rumahnyo dan untuak pambayia utang awak. Hak awak baliak, awak ndak dizalimi lai, inyo ndak zalim lai ka awak. Nah, termasuk ibu mangadu ka tetangga ibu. Mangaduan tetangga nan sabalah ciek lai. Ah, kadu ibu, "Eh, capeklah, nyo sadang cakak laki bini. Yo, parang-parang tu, ha. Bacaruik-caruik, ah, capeklah." Sebab wak ndak talok malarainyo. Ko indak, capeklah, capek, capek manga, Bu? Ya, capek se lah. Ya, manga capek-capek? Ambo sadang karajo bagai ko, ha, cek. Eh, bagunjiang ambo beko kalau ambo caritoan. Ah, sudahlah, pailah ibu, cari nan lain nan namuah. Ndak mungkin model tu. Ha, jadi, kalau bisa, Bu, ditahan diri dari menceritakan personnya. Cukuik ceritokan a jadi aibnyo, masalahnyo a. Sarupo ibu acok batanyo, "Keluarga awak, Ustaz?" Ndak paralu sabuik keluarga awak doh. Ado urang, ha, ko masalahnyo. Atau ado keluarga, ko masalahnyo. Ya, kadang-kadang kalau dah lah biaso ko, ko keluarga awak, Ustaz, nan tipak di awak bana mah. Kan ndak paralu lah tu. Ya. Ah, tapi kalau misalnyo solusi tu terikat jo person orangnyo, jo kedudukannyo dalam rumah tangga, ah, tu baru paralu. Ko sia nan mamasalah ko? Kalau misalnyo nan mamasalah cucu awak, tantu ndak sarupo nan mamasalah mintu awak doh tu. Nah, akhirnyo, ah, disabuiklah. Kalau untuak cari solusi model itu, ndak masalah doh. Batanyo, kemudian mancari solusi dalam agamo, ndak masalah. Mangadukan keburukan urang supayo nyo dicegah, ndak masalah. Li sahibil haq maqal, bagi orang yang, ya, punya hak, dia berhak bercerita. Ha, cuman catatan yang harus digarisbawahi, Bapak Ibu bercerita tidak boleh berlebih dari kenyataan. Kalau ceritanya berlebih dari kenyataan, tu namonyo najas, dan Nabi mengatakan, "Wala tanajashu." Ya, nyo ciek jadi satu setengah. Ha, tu bagi bumbu, ha, jadi duo. Ha, tu dah buliah dah tu. Ya, itu nan namonyo gosip, Bu, ya. Ado jo nan bananyo, tapi nan bana 30 persennyo. Nan 70 persen lai. Ha, jadi urang fasik terang-terangan, pemimpin yang durhaka, orang yang mengikuti hawa nafsu. Yang mengikuti hawa nafsu tu kan ujuangnyo durhaka aja tu. Ha, kemudian bacarito keburukan urang untuk mambiakkan hak awak darinyo. Ha, seperti laporan kita kepada hakim. Ya, atau cerita kita kepada atasan. Anak buah apak jaek. Nyo pungut sesuatu yang dak berhak dipungut dari ambo. Nyo ado pungli. Kan bagunjiang tu, Bu? Yo, nyo hentikanlah kezaliman anak buahnyo tadi. Jadilah awak urang yang dak dizalimi. Jadilah inyo baranti jadi urang nan zalim. Kan itu nan dituntuik tu. Makonyo Nabi mangatokan, "Jadilah engkau bagi saudaramu penolong, baik yang zalim maupun yang dizalimi." Kalau manolong urang nan dizalimi, kami paham, ya Rasulullah. Tapi kalau urang nan zalim ko, baa lo caro manolongnyo ko? Cegah, pacik tangannyo dari kezalimannyo. Nah, kini kezalimannyo bisa dicegah kalau awak bacarito keburukannyo ka urang nan punyo wewenang labiah tinggi darinyo. Ha, yang kaampek, sia lai? Kalau di dalam carito ibu tu ado maslahat yang lebih besar. Sarupo awak ka mamiliah pamimpin kini ko, ah. Ya, ado lo, Bu. Ado apak-apak. Ambo ndak sato-sato doh. Bagitu, Pak. Kalau sato bo bagunjiang bo, ceknyo. Ha, lah ko. Ha, jadi baa, Pak? Ah, ndak sato mamiliah pamimpin doh. Yo. Sebab nyo manganggap kalau satonyo mau ndak mau nyo pagunjiangan calon. Ha, kini kan bagunjiang namonyo tu. Iyo, cuman apokoh nan buliah tu atau nan indak tu? Tu si anu tu agamonyo tu, eh, ndak buliah bagunjiang tu. Tu lai nyo takuik ka Allah jo Rasul tu, eh, ndak buliah bagunjiang tu. Ha, dek ndak buliah bagunjiang tu, Bu, disabuiknyo ndak sabananyo nan dimiliki oleh urang tu. Kalau awak sabuiknyo panduto, ha, bagunjiang tu. Jadi, ado sabuiknyo lai, nyo jujur mah, cek. Ha, dipiliah dek urang tu. Jadi kadang bakalabiahan lo awak tu. Di mano bakalabiahan? Bahkan ado awak ndak setuju lo kalimat tu doh. Eloknyo bakalabiahan. Padahal kan ndak ado lo eloknyo bakalabiahan tu. Kalau diam berarti ibu menyembunyikan sesuatu yang dibutuhkan oleh orang keterangannya. Kalau nyo bisa mencari keterangan yang dibutuhkannyo dari orang lain, ya tidak apa-apa. Tapi kalau ibu menyembunyikan ilmu yang orang jelas ibu melihatnya butuh, tu merusak je namo itu. Cuman garis bawahi, Bu, caritonyo ndak buliah balah. Itu salah itu. Jadi batanyolah seorang perempuan, Fatimah binti Qais, "Ambo dilamar, ado nan ingin menikahi duo urang ko, calon. Muawiyah ciek, Abu Jaham ciek." Kecek Nabi, "Muawiyah su'lukun. Muawiyah ndak punyo pitih doh. Ndak ado harato doh. Kemudian Abu Jaham tu, ya, inyo palampang, fala yada'u asahu an atiqih. Nyo pemukul perempuan tu. Atau nyo baraun-raun se karajonyo taruih, sehinggo awak surang se di rumah. Manikahlah jo si anu." Ribuk tu. Ko sia nan ka dipiliah ko, Buya? Ko misalnyo ko. Si anu ko baa, si anu ko baa, si anu. Oh, si anu jan. Baa ko bitu? Nyo pangicuah. Oh, si anu ko jan. Baa gitu? Nyo pamain padusi. Ko kenyataan sadonyo ko. Ndak tuduhan ko. Si anu lah piliah. Kan bagunjiang tu. Iyo, mang iyo. Buliah ndak? Sia ka piliah, Ustaz? Elok sadonyo. Tapiliah maliang ko. Atau berang-berang wak. Tu babahayonyo, Bu. Ndak amuah wak sato dalam marebut kekuasaan lai. Akhirnyo baa, Bu? Urang non muslim lah maambiak kekuasaan sadonyo. Kini a nan ka disasai, Bu, nan manduduakannyo di sinan sia? Alah, dah. Awak galak lo je dah. Nan duduakannyo awak. Jadi urang-urang nan zalim tu, itu senjato ampuhnyo ka bapak dan ibu. Ndak buliah pagunjiangan urang doh, Nabi malarang, ceknyo. Kalau nan ka untuak dirinyo, baru main agamo. Tapi kalau nan kewajibannyo, ndak tantu ndak pakai agamo dah tu. Urang nan lah jaleh cadiak buruak model tu, ka disamokan haknyo jo urang nan taat takuik ka Allah. Adil, Ibu, atau tidak namanya itu? Allah saja menghukum orang jahat, membalas kebaikan orang yang baik. Iko urang nan jahek wak baleh jo dengan yang seharusnyo didapek di urang nan elok. Akhirnyo ndak ado beda nan elok nan jahek di awak lai tu. Akhirnyo ndak ado untuangnyo kriteria pemimpin nan ditetapkan oleh Nabi lai tu. Nah, itu nan aneh-aneh se tu. Dek kaji ndak badudukan di tampeknyo. Kaji itu ado dalam Islam, tapi ndak di sinan tampeknyo tu. Mako urang nan terang-terangan melakukan pelanggaran terhadap larangan Allah, fasik namanya, maka orang seperti itu tidak punya kehormatan. Nah, boleh menyebut aib seseorang supayo bapak ibu dikembalikan hak awak nan dizaliminyo. Buliah bapak dan ibu menyebut aib seseorang supayo tahu awak baa solusinyo dalam agamo. Datang Hindun ka Nabi, "Ya Rasulullah, anna Aba Sufyan rajulun syahihun la yu'tini wa waladi." Suami ambo Abu Sufyan disabuik nah namonyo tu. Suami ambo tu yo sampilik, ya Rasulullah, magiah ndak cukuik ka ambo. Lalu ati ditanyo ka Nabi, ya, "Fa akhizu min ghairi ilmihi." Ambo ambiak pitih tanpa mangadu ka inyo. Ambiaklah, cek Nabi. "Fakhuzi, ambiak selah. Kalau ndak cukuik, ambiak selah, Bu." Ya. Ya, ambiak selah. Itu manangnyo ibu dari kami. Kami ndak buliah ambiak-ambiak saku ka ibu dah. Pitih nan manjadi harato ibu, harato warisan, mahar. Ndak buliah ambiak-ambiak tu dah tu, kecuali ateh izin ibu-ibu. Tapi ingek, ibu harus patuah ka suami. Anak lai lo carito ko, ka suami isteri lo, ya. Jadi buliah model tu, Ustaz. Ya, sebab kalau ndak disabuikan urangnyo, ndak jaleh solusi. Cubo ibu ilangkan. Suami ambo ndak magiah cukuik ka ambo, kini ado urang ndak magiah cukuik ka ambo. Sia. Kalau yang magiah ndak cukuik tu wajibnyo mancukupkan, baru bermasalah tu. Tapi kalau urang yang ndak berkewajiban mancukupkannyo, malah salah tu, ndak ado masalah. Nah, itu contohnyo, Bu, yang harus manyabuik urang tadi tu. Supayo jaleh. Nah, jadi, laki-laki menjadi kepala keluarga, tetapi laki-laki tidak berkuasa seluas perempuan berkuasa dalam masalah harta. Makasuiknyo itu tadi, laki-laki haratonyo bisa diambiak dek padusi tanpa izinnyo, harato padusi ndak bisa diambiak oleh suami, kecuali atas izinnyo. Satu-satu, Bu. Satu-satu tu. Jaleh. Ibu buliah simpan pitih ibu. Minta se ka apak awak tadi, suami awak. Pak, ma balanjo ko yo. Ah, kecek ibu, suami ibu. Pakailah pitih wak bali badak tu. Kan awak nak pakai badak. Ah, tu berarti suami nak memenuhi kebutuhan istri. Nah, nyo kan ado lo padusi ko nan sanang badak tu dibali jo pitihnyo surang. Yo sudahlah. Nyo bersukarela. Ah, tapi jan sampai dek badak awak bali surang, dek baju awak bali surang, tu lawan-lawan se awak ka suami awak. Ah, ndak namuah doh tu. Awak samo-samo kuaik siko, Pak, ah. Ko baju ambo bali, ko badak ambo bali. Ah, ndak namuah ambo harus patuah se ka Apak, Apak harus danga kecek ambo sakali. Ndak buliah model tu doh, Bu. Hati-hati, Bu, diasuang-asuang dek urang beko tu. Rumah sia punyo? Ibu. Yo, ibu lah nan bakuaso, cek nyo. Tak indak ko? Rumah, rumah awak je. Nga awak nan suruah-suruahnyo. Ah, ndak bisa model tu doh, Bu. Ah, jadi ado aturan, Allah atur itu untuak seimbang. Bukan saingan. Laki-laki menyempurnakan kekurangan perempuan, begitu juga sebaliknya. Ayolah, Bu. Panjang hadis ko sebenarnya ko. Yo, memang betul kato Imam An-Nawawi. Ah, jadi itulah, siapa yang menolong orang beriman, ya, walaupun dia tidak beriman secara sempurna, dan menolong orang yang tidak beriman pun akan Allah ganti di akhirat dengan mengeluarkan dia dari kesulitan. Nah, yang penting di siko, Bu, kesulitan di akhirat, ya, ndak bisa dibandingkan jo kesulitan di dunia. Kesulitan di akhirat sangat besar, ya, dibanding kesulitan di dunia. Nah, kini, menyelamatkan orang dari kesulitan di dunia yang sedikit bisa membuat Bapak dan Ibu selamat dari kesulitan yang sangat besar di akhirat. Ah, begitu balasan dari Allah yang selalu lebih baik. Nah, kemudian, menyebut atau menyembunyikan aib. Ha, aib siapa yang dilarang kita menceritakannya, yang harus kita sembunyikan? Aib orang yang menjaga kehormatan dengan menjalankan perintah dan menjauhi larangan Allah. Adapun aib orang yang terang-terangan berbuat maksiat, tidak termasuk. Adapun menyebut aib untuk minta solusi atau istifta, tidak termasuk yang dilarang. Aib untuk menceritakan supaya hak kita dikembalikan, tidak termasuk yang dilarang. Nah, menyebut aib karena ada maslahat yang besar di belakangnya, tidak termasuk yang dilarang. Ya, piliah si anu, jan nikah jo si anu. Yang surang ko ndak bapitih, nan surang ko, ha, malakekan tangan. Jan piliah si anu, kalau si anu tu janjinyo hanyo pungkiri. Kalau si anu tu hanyo panduto. Tabu di bibia sajo tu nyo tu. Muluik manih, ah, tapi siap tu ndak diingeknyo lai. Ingek, itu kenyataan. Tapi kalau indak, babayo karajo ibu tu. Ah, jadi, janlah bakalabian, Bu. Lataklah sesuatu pado tampeknyo. Ah, supayo kebaikan semua yang dijanjikan oleh Allah Bapak Ibu dapatkan. Karano satiok nan dilarang ado mudarat. Ha, Allah ingin awak salamaik dari mudarat tu. Sado nan dibuliahkan ado maslahat, Allah ingin awak dapek maslahat tu. Bagaimana hukumnya suami tidak mau naik haji padahal istrinya mampu untuk membiayainya dengan alasan umurnya, padahal umurnya lebih kurang 61 tahun? Nah, kalau suami tidak punya harta untuk menghajikan dirinya sendiri, maka ketika itu belum istita'ah namanya. Tapi kalau suami punya harta secara fisik walaupun 61 tahun, ha, inyo punyo, ha, mako katiko tu nyo istita'ah. Nah, katiko nan dipakai harato istri, apakah suami dianggap istita'ah? Tidak. Karano yang berlaku dalam keluarga, suami yang mencukupkan kebutuhan istri. Ha, tapi kalau si istri bersukarela, bisa. Halal kok. Ndak haram lo harato nan model tu. Nah, oleh karena itu, ketika ada suami yang punya, ya, mata pencarian di bawah pencarian ibu-ibu, nah, katiko tu bersukarela, kalau iyo ka manolong, tolong. Tapi kalau indak, indak. Nah, kini kalau alasannyo 61 tahun, kalau dicaliak secara fisik, nyo 65 tahun, Bu, yang berisiko tinggi. Ya, kini kan sia nan mandaftar 2013 ka bawah, nyo diprioritaskan pai haji tahun bisuak. Kalau di ateh 60 atau 70 tahun. Ha, jadi, nyo alun pernah pai lai. Walaupun nyo manunggu harusnyo 9 bulan, tapi nyo bisa pai tahun bisuak. Ha, jadi, kalau alasan umua tu relatif, Bu, ndak bisa awak pacik tu. Nah, yang dicaliak adalah secara fisik. Kok umuanyo 40 bana, pi lah sarupo urang 80 baliak. Ya. Ha, jadi seperti itu. Ha, jadi, bujuaklah suami ibu tu. Ha, mudah-mudahan berubah pangananyo. Jadi, alasannyo kurang kuaik tu, Bu. Tapi kalau umua 61, untuak mangatokan badannyo ndak kuaik lai, ha, Ah, dihiburnyo, urang di sinan banyak lo ndak kuaik di siko, tibo di sinan kuaik juo nyo. Nyo kadang-kadang nan manguaikkan ko kan bukan fisik, tapi sugesti. Ado semangat. Ah, semangat itulah yang kita munculkan dalam diri suami. Bagaimana kalau seorang mengambil uang kita tanpa kita ketahui berapa jumlahnya? Kita baru sadar setelah dagangan kita rugi. Apa kalau kita relakan orang itu tidak membayar lagi di akhirat? Ya. Sia nan maambiak pitih ambo, ambiaklah dinyo, ambo ndak ka manuntuik doh. Rela ambo. Salasai. Ndak paralu nyo tahu doh tu. Ndak syarat doh, Bu. Karano nan punyo sia? Awak. Ha, jadi katiko awak marelakan urang nan maambiak tu, ah, keceknyo, "Eh, ndak bisa ibu relaan doh, ambo ndak setuju doh." Ndak ado lo haknyo manulak doh tu. Yang penting dari orang yang memiliki harta, kalau dia sudah rela, lepas. Ndak ada lagi mahkamah Allah, selesai. Ha, cuman nanti pencuriannya itu yang harus diingatkan. Ha, jangan nyo mancilok se taruih, tu nyo arok direlakan dek urang. Ha, jangan sampai model tu pulo. Sedangkan dia menyangkal hutangnya itu, andai dia mengaku, mungkin kita berlapang hati dengan memaafkannya. Ha, ko lain lo cerito lai ko. Ya, kalau awak mintak, nyo manyangkal. Padahal kalau nyo mangaku, ambiak se lah, cek awak. Nah, katiko nyo manyangkal, awak mintak juo, buliah tu, buliah. Katiko nyo mangaku, awak relakan, buliah tu, buliah. Ya, ah, cuman, kalau iyo ibu model itu, ibu tetap maminta katiko nyo manyangkal supayo nyo baranti malakukan untuak kaduo kalinyo. Kalau itu rancak tu. Ah, tapi kalau nyo maambiak dek inyo mandesak, dan inyo khawatir kalau minta izin ndak diizinkan, sementara nyo butuh saat ini juga. Ah, tahu awak itu penyebabnyo nyo mangambil. Ah, lapangkanlah urusannyo, Bu, sasuai jo kamampuan bapak dan ibu. Dimudahkan bisa, dihilangkan secara total juga lebih bagus. Ah, piliahlah ma nan talok di awak. Ah, jadi, banyak urang nan model tu. Ambo kalau jujur nyo, Ustaz, ambo rela lo nyo. Pi dek nyo ndak jujur, ambo ndak rela. Artinyo, awak ingin nyo dapek peringatan supayo nyo ulang perbuatannyo yang ndak jujur tadi. Ha, supayo jan manyangko nyo, nyo barok lo beko, nyo cilok untuang-untuang, nan dicilok kini sarupo ibu, nyo relakan sajo. Ha, sahinggo nyo ndak baranti dari perbuatan maksiatnyo. Ha, nan penting, a nan awak karajokan, ado maslahat yang lebih besar di belakangnyo yang ingin awak capai. Walaupun secaro lahir, mungkin itu indak menyenangkan hatinyo. Yaitu awak magiah peringatan, awak mendahulukan nan lain daripado inyo, karano inyo ndak beramal saleh, sedangkan orang lain lebih amal salehnya dibanding dia. Ah, itu mudah-mudahan menjadi inzar, dan itu salah satu uslub untuk mencegah orang dari kemungkaran. Ah, jadi ndak bisa dipakaikan untuk semua kasus. Ah, ndak lo bisa awak relakan lo untuk semua kasus. Ah, caliaklah kerelaan awak itu bisa berdampak yang lebih baik. Ah, caliaklah ketidakrelaan itu memang tujuannya untuk yang lebih baik. Ah, di situ bapak dan ibu dituntut berilmu. Ndak ado doh carito ndak berilmu doh. Ah, mudah-mudahan bermanfaat. Ya, kita cukupkan. Astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.